Kɛ cɛ gör bi ciekdɛ. Ja̱ny in ci ja̱ny kɛ ŋä dhɔr mɛ cia ŋä yɛ min te wi̱rɛ wecdɛ lɔ̱ŋ. Dee raan ŋa̱cnɛ ɣöö puɔ̱ny ran mɛ yɛ jul tɛkɛ mi ci coth puɔ̱nydɛ. Okay. Gaat kä ta̱a̱ kɛ run diaal nanɛ kɛ kɛ. Cäŋ tekɛ nɛ Africa mi dee ŋa̱c kɛ mal kɛ lakin lɔc man gat la tekɛ diw. Min cä gör kɛ dee lät kä gaat kä cä gör kɛ ŋän kä ŋäk. Bä kɛ thiek kɛ puɔ̱nydä a can ba ŋä ŋa̱c kɛn kɛ duŋ ti̱i̱t mi nan in cɔal i̱ buɔ̱m Kuɔth cɛ ŋä lo̱k. Kɛ cä ba̱ny piny ni mɛ tekɛ 9 month. Nhɔk yɛn luɔk ɛlɔ̱ŋ yɛn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ci raan ku jiɛk bi thok di bi moc dee kul ŋa̱cnɔ tɛm mi ci kɔc ka̱m ŋä ji̱n ciɛ naan ɛlɔ̱ŋ ci kɔc mi ka̱m ŋä kiɛ ji̱n nyinikä ciɛ wä kuec ji̱. Kɛ ɣöö ɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca gɔ̱r raan mi ci duɔ̱ɔ̱r yi gɔ̱r nɛ ŋäcni puc ɣöö ci ram ci ka̱m piny. Nhɔk yɛn kä ɣöö yɛn tha̱a̱ŋ ji̱ nyier nhɔk yɛn ɔ bia la gɔ̱a̱r ni ti jia̱ jia̱ kɛ raan. Thilɛ mi gɔaa mi dee raan ɛ car kä ɣöö nɛnɛ bɛ gɔ̱r kɛ raan kulkul. Cä jiö ji̱n kä ji̱ luäŋä kɛ ɣöö bi ŋä luäk kɛ duɔ̱ɔ̱r deri nhɔk. Cia nhɔk nɛ ɣöö bia dun duɔl, bia dun duɔl guäth kɛɛl ni bia raan kul wänä kɛ jɛn duɔl, duɔl ko̱r ɛn jɛn ci mi al kul latdɛ ɛ panan ma nyaŋ. Ko̱mä cɛ la duɔl ko̱ri bi te thi̱n. Mi yɛ la ram mi nyuak kɛ kɛ riet bia te thi̱n. Thilɛ riet mi gɔaa mi dee raan mi latdɛ nɛnɛ. An kä ŋä walɛ bi diɛl ŋän kɛ puɔ̱nydä kɔn a gaat kä ci thuɔ̱k. Kɛ ram mi gɔ̱r mi jiääk kä duŋdä pärɛ ɔ mi wi̱i̱ kä te kä duŋdu. Cä mi jiääk bä gɔ̱r ti kɔn la löök kɛ ti kɔn nyin siasa ti kɔn la nak yɛ bä rɔ tiee jɔk kä kɛn nyin siasa bia nyin kun luŋ rɔdun. Ɛ nyin kun kun luŋ kua juɔc kui̱ yiër kɛ juɔc yɛ kui̱ cam kɛ juɔc yɛ nhial kɛ juɔc yɛ jɔw bia jiɛn ɛ yɛn. Kɛ mi ci wi̱i̱ ruac ji̱ bia jiɛk bi rɔ jiɛk rat dɔ̱diɛn mi moc ji̱ kɛ riɛw jɔw. An mi wa pek kä gaat kä ciɛk bä pek kä gaat kä ciɛk bia dun nyɔ ben kä ŋä. Gaat ma, gaat ma, gaat ma nuɔri. Ɛ cäŋ duth ni raan bi lö cäŋ yi raan thur rɔ thur na ɛŋu. Ɛŋu cia dhɔr bi thiäŋ na cietan nɛ raan asasan cietan ciɛ rama. Ciɛ rama ciɛ yiëë baŋ lɔra cietan jɛn yiëë in jäl kɛ raan. Ko bi raan biɛ färä nyier baŋ lɔra nyier jɛ baŋ lɔra. Ji̱n mi ci jäny kɛ gaatku ɛŋu mi der lät kä gaatku. Ɛ ji̱n dee wäthkiɛn dee kɛ ŋuɔl ruɛy. Gaat kä mi cikɛ jäny cia iŋä jɔn in dee wi̱cdä mär ɛ bä wi̱cdä bɛ jak kɔ bɛ mär kɛ jɛn duŋ gaan kä mi nan. Cia nɛnɛ thurɛ bia lä. Ji̱n mi ti kɛ thuɔr gaan ku dee ŋun wä nɛnɛ ŋä dee wä gaak kä ji̱ ta̱a̱ kä ŋu kɔ te ram kɛ gaat kɛ. Mi ti kɛ gaat luŋni wi̱cdu gaatku kɔc guic ni gaatku tɔ̱tɔ̱ni. Kä ma ji̱n cieŋ mi te cɔw. Cu ja̱ bi ŋa̱cni ɣän ɛnɛ ti kɛ ti rɛy riɛk kä lo̱ŋ kɛ ɣöö ɛ yɛ cieŋ mi te cɔw kä mɔ ji̱ support cɔwdu ti ji̱ riɛk riɛkdu lo̱ŋ. Riɛk cieŋ mi te cɔw ɛ lo̱ŋ riɛkdu ŋu. Mi bɛ lɔcdu top kɛ gatdä. Ma ji̱n cieŋ mi te cɔw jiäk yɛn cɔw te rɛy köli no̱ŋ ji̱ yio̱w no̱ŋ ji̱ kuän tɔ̱ɔ̱yä. Bɛ inɔŋ kuän tɔ̱ɔ̱yä. Bi mi̱th bi riaŋ gɔ̱r ni na fuɔr di ciöt do̱ŋ in na kɛ wut. Riɛw jɛn a kɛ single. Ɛ yi cieŋ ma single tɛrɛ ri kä ma bɛy bɛy lɔ. Kɔ bɛ gua̱th da̱ŋ rɔ bɛ kɛ mat. Rul wurä kɛnɛ rul cieŋ bɛ kɛ mat kɛn da̱ŋ rɔ. Bɛ kɛ lia̱a̱p kɛn diaal. Ma ji̱n single kä cu ja̱ bi ŋä bi correct ca correct. Ŋa̱c mi latdä. Kä ma ji̱n cieŋ mä te cɔw cu ŋä tuat. Cɔwdu ma derɛ jiɛn any time. Cɔw wän te di jiɛc kɛ. Bi raan ku gɔ̱a̱r bia dhal ni mac kɛ lɛ South Sudan yi raan ɛlɔ̱ŋ ɣöö bɛ ku bi lat. Ci raan ku kua wee bä wi̱cdä riɛr gua̱a̱m yiɛ nhɔk bia wuɔth dee yieth bä wee riɛr wi̱cdä thɔŋ bia wuɔth dee yieth. Bä wee bä biɛt bia ŋä nyɔk go̱r bi lɔcdä bi jiääk kɛ yɛ. Ŋa̱cnɔ tɛkɛ mä ka̱mɛ ŋä yɛl a ka̱mɛ ni ŋä luäŋ. Kɛk mi jiääk ciaŋ mi jiääk. Mi ti kɛ luaŋ ŋu yɛ wi̱c ni ta̱a̱ tekɛ South Sudan, South Sudan jɛ mɔn däkɛ ni ciaŋ. Ma ji̱n cieŋ mi luäŋ ma ji̱n gɔ̱rɛ ji̱n gɔ̱r mi ci la gɔ̱r gɔ̱r mi gɔ̱rɛ kɛ kui̱ South Sudan. Ma ji̱n gua̱n ko̱o̱r. Buɔy diaal a wäthkiɛn yakä ku luɔ̱c ŋä. Ɣän bä wi̱cdä cuɔth piny cä mɛ cakɛl ya go̱r. In buɔy South Sudan biɛ nɛn ram ti ni kä Jubɛ ŋä gɔ̱rä kä. Kiɛ mi ti kɛ cɔwdu bi ŋä gɔ̱rä kä. An cä ciöt cä go̱r ba mention. Video ma lat jɛ ɣöö cän go̱r kä bi raan te yiëk yiëk kɔr gaan kä tɔ̱tɔ̱ni. A li̱w kɛ stress ŋän rɔadä a kɛ guɛy yɛ ta̱a̱ŋ nan ci pɛn kɛ ŋä jiath. Bi thok du bi muɔc bi cän kɛ panan ɛ lup thok gɛ dan ɛ yok cu duɔr bä gɔr wiɔ pec dee bi gäk kɛ jɛ kɛ tiɛɛl. Kɛ kulo ɛ yɛ ram mi tɛk mi yi gɔr kä raan cu ŋäc ni ca guic ɛ ca guic guɛc kɛ jɛ. Kɔn mi nɛn ɛmɛ nak nɔr dan yar dan nä tanɛ guic ɔ. Pec mi duŋ di̱i̱t ba ka̱m piny nɛy diaal nɛnɛ. Kä walɛ yi lia̱a̱ ben ban wee ban wiɛ kɛɛl kä yɛn run na run run. Näk yɛn rɔ̱dun rɔ̱dun na panani rɔ̱dun. Bi raan pärä tiɛl bi pärä tiɛl kä yiëë ram ɔ kɛ näk kɛ wumdɛ. Yiëë kɛ wumdu mi̱thɛ kɛ mi̱eth ti kɛ la̱tdu. La raar dhiɛn biɛ wä nyier. Ram mi tekɛ la̱tdɛ min go̱o̱rɛ bɛ la̱t biɛ pärä nyier baŋ lɔr. Kä ca la̱tdu ca bi nyier. Kä la̱tdɛ min kuɛlɛ la̱t la̱tdɛ jɛ kɔ bɛ duɔ̱ɔ̱rä bɛ wä jɛ. Business raar dhiɛn biɛ pärä ŋa̱k. Gatdä mi naan cäŋ cä thok dee juɔc ɛ bɛ juɔc ɛ bɛ juɔc. Ɛ yäŋ nɛ kumɛ yäŋ ɛ wee ruacɛ. Kumɛ UK mɛ yäŋ dee mi kuɔm. Ko ɛ gar. Gua̱a̱r di̱t di̱t mi wä ben thi ram mi kui̱c ɛ ŋän cɛ dee kui̱c. Wä dho̱l ɛ cop gua̱a̱r di̱t ci nyal mɛ ɛ cop gua̱a̱r di̱t ba ŋa̱c. Ŋa̱c kɛ jɛ man. A man garä mi la ŋäc jɛ ɣöö a nyamɛ cop gua̱a̱r di̱tä kä jɛn man garä mi la ŋäc jɛ ɣöö wur mɛ cop gua̱a̱r di̱tä. Thilɛ mɛ kuec kɛ ciek. Cu ja bia na la kuɔɔk ti jiɛ. Gaatkä cä tekɛ run bärɔw. Run bärɔw ta̱a̱ go̱r warɛgakä. Cä cuuc thilɛ problem ɛ ka lo̱o̱ni ŋä. Kä gaatkä kekɛ mi niɛn teni kiɛ bä mi lɛ lim. An cä mi lɛ lim nɛ ɣän cä kɔc la refugee kä Kakuma. Ka mi lɛ mi liɛm jɛ lar yɛn ɛ gɔaa yɛn män ti kɔn te cɔw. Kiɛ ji̱n cieen an ji̱n ti kɛ cɔw. A waak. Lɔc nɛɛni mɛ cɛ traumatize. Ma ji̱n single la ku rɔɔd tit na gɔaa cu jap bi single la diɛn biɛ wä dɛp. Kɛ single mɛ tɛk kɛ ha̱y mɛ ɣäyɛ tɛk babur mɛ te wi̱i̱dɛ. Single in tɛk mɛ nɛɛnɛ kɛ mɛ cuc kɛ biɛ jiɛ mi̱th ɛ garɛ. Yäŋ nɛ single mɛ maath kɔaŋ mɛ ni cie mɛ maath kɔaŋ ŋäc ɛ gatdɛ bɛ te wi̱ni. La go̱o̱ri jɛ wä bi tekɛ gatdu biɛ pi̱th biɛ pi̱th bɛ duɔ̱p wut bɛ wä jɛ mɛ kuɛ go̱o̱r kɛ kua wä ŋuɔr kɛ kuɛ wä pɛn yiër bɛ wä ŋa̱cnɛ jɛn. Thilɛ ciek mi la ko̱o̱n ɔ nɛnɛ ŋän kä ŋä bä gatdä pieth kɛ bä poth bɛ la gat mi kuëël bɛ la gat mi jiääk bɛ la gat mi näänath bɛ la gat mi thil mi ŋäcɛ la pieth ni ɛn gat ruɔ̱ jɛn bɛ wä nhiam. A cäŋ cɛ kual la go̱o̱r biɛ pälikä. I̱ cäŋ cɛ na nä bi wee gatdä cukɛ nyɔk cäm tɔ̱tɔ̱n jiäkä. Ŋäc yɛn gua̱a̱k in ta̱a̱ thi̱n rik ti kɔn ta̱a̱ thi̱n tin kualɛ luk. Bia wä la kapä ni na nyin leer nyin leer nyin leer nyin no̱ŋ gakɛ. Leer jɛn ci lɔcdä destroy mɛ nɛnɛ mɛ jäl mɛ. Dup leer mɛ ya kɛk raan la dhon ni mɛ dee dɔ̱diɛn dee cäk. Ŋuaŋ cä mɛ jiɛ dee cäk. Ram mɛ kɛ mi la single ciö. Cu ja biŋ pärä gɔ̱rä kɛ baŋ lɔrɔ. An nyɛ ruac mɛ jɛ lar in an gɔaa. Mänä gua̱a̱k ɛ yɛ dap thi̱n cä dap thi̱n ka rɔɔdä mi cio̱l na bia lua̱ŋä. Cuɔ yio̱o̱k kä rial kä bä wä dap cänɛ go̱r tekɛ ram bi rɔɔdɛ pärä gɔ̱a̱r baŋ lɔrɔ. Tekɛ tha̱a̱ŋ na te ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö nyamɔ yɛ cuuc. Bia bä kueŋni mudun thi̱n bia mudun kueŋ thi̱n ciaŋ guic ɣöö bia ŋä näk. Cia rɔ̱dun luɔ̱cni dho̱l in cɔal ɛ cal thol jɛ kɛnɛ nyan ciëw kɛ buliak inan. Anakɛ na ba cärɛ ta̱a̱ nan tekɛ Salva Kiir. A jɛn go̱r yɛn. Bi raan problem bi ɛ go̱r walɛ mi wa yɛ kulɛ wä thiec kɛ rier bɛ yɛ kulɛ wä dhal bɛ wä yɛ rier naŋ jiäk. Cu jal a dɛpɛ na. Kɔn mɛ ta̱nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ ɛ yiëë raan cɛ moc ka̱a̱c kɛ te thiathia. Ti kɛ ɣa̱cku ji̱n cië nan. Ji̱n ruac kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n ji̱ ji̱n cieŋ mi te cɔw. Bä kɔ mat nɛ kɛɛl kɛn lɛ cɔwdu. I̱ cieŋ mi tekɛ cɔw thilɛ problem. Mi ti kɛ cɔwdu bi dap kɛ gaat ti ŋuan. Then bɛ i̱ mi̱eth ɛn cɔwdu bia wi̱i̱ kɛɛl. Bia gaatkun bia kä rɔm kɛɛl. Canɛ dee mi pa̱a̱r. Ca dee mi pa̱a̱r kɛ ciek mi ti cɔwdɛ thi̱n ɛ wur bɛ rier nɛmɛ wur bɛ gatdu kɛikä. Bɛ i̱ wä no̱ŋ kuän in ma pi̱i̱ cäŋ wa wä nä ba wä nä kɛ kui̱du kä wɛ tek bɛ tek kɛ kui̱du bɛ i̱ no̱ŋ kuändu ji̱n ciek an kuändä tɛ̈t i̱ yɛ kɛ tetdä. Pa̱a̱r ŋa̱ nyier baŋ wec ma mi̱th ram ma nä kɛ mi̱thdɛ. Mɛ bi na ku ga̱a̱c ɛn tätdɛ mɛn cɔwdu bɛ käny raar mi wi̱i̱ te ciaŋ mɛ jɛn ciaŋdun mɔ. Cieŋ mi thi cɔw cu ja biɛ yɔŋ kɛ ji̱n ti kɛ cɔw. Okay. Te ram ma kä rikɛ kui̱ la ŋa̱cdiɛn jal jäl kɛ nɛy bɛ bä jal kɛ ji̱. Ŋäc jiɛ di. Kä wuni jäl kɛ tɛkɛ mi gäy wi̱diɛn. Okay. Mɛnɛ män gäy wi̱diɛn. Cɔwdu mi thilɛ yio̱w bɛ i̱ päl. Cɔwdu ma luɔm ma lum man bɛ i̱ päl. Ji̱n bä mi bär waŋdu bä ji̱n ciek bä bɛ i̱ päl bä. Mi ci nyuur guäth kɛɛl bä bɛ i̱ päl. Ci mi yɛ liŋ wä te nyam a gɔaa mi a kuɛn. Ca kuɛn ni gɔaa ya bul a puɔt kä ki̱ny. Mi cɛ rɔɔdɛ wä nen ja̱ŋ ca jiɔ ben moc kar biɛ. Ca nyal ya kok gar biɛ cɛ däk kä wun wärä. Gɔaa kɛ yɛ. Ci raan thar a kueŋ piny kä run kɛnɛ muɔl ɛn yom wi̱i̱ kɛ wä thuɔ̱k. Bi tim nɛ ram ɛ dan naŋ ji̱ män a bi dieth gar. Ɣän cä nɛ go̱r baŋä dap ɛ ciek, ɣän cä ciek go̱r. A duundä nɛ nyam mi cɔal i̱ Nyan Ciëw mi te rɛy lɔaacdä mɛ. Nyan Ciëw jiööni mi naan. A duundä ni jɛn ŋäc ŋä nɛ gɔaa tɛra tɛthin. Ɣän wi̱cdɛ mi tɛm ki̱k ji̱ jua̱t. Ɣän ci kär ni ŋä ni̱n. Lo̱k jɛ cɛn a go̱r ɣän bä kui̱th, okay? Cä kui̱th cɛn a go̱r, ciɛ time kɛ kui̱th ɛ tɔ̱ di ka̱n a go̱r bä lɛp kɛ kui̱th. Ɣän lo̱k ni wä cuɔr ŋä dɛp palä ŋä. Cuɔr ŋä dɛp. Gaat kä ti kɔn yɛn bä thukiɛn juɔc, bä thukiɛn juɔc, yɛ ŋäni moc kɛ lɛ bä thuk ŋäni lät kɛ kä ti diaal. Gua̱a̱k ɛ dap bä thi̱n mëëdan ŋäc ŋä ni ciek gat dee diak kä jɛn ɛ ŋäc ŋä gua̱a̱k wa wä dap thi̱n raak kuɔp dee yɛ dap thi̱n. Cieŋ kä ti ta̱a̱ thi̱n nɛ ŋän mi ta̱a̱ kä UK. Ŋa̱c ɛ cieŋ kä, kä ŋa̱c ɛ wi̱cdä. Cu ja bia na yɔ̱ŋ kɛ riet ɛ bɛy bɛy. Gaat kä cikɛ jäny kɛ ŋä kɛ jäny mi di̱i̱t thil ram mi kui̱cɛ. Ɣän thim bä lat kä ji̱ video däm biɛ wä jek ji̱n ciɛ nan. Ku rol bä gɔ̱a̱r bi bä gɔ̱a̱r i̱ ci panan dhök thok inan. Ku lɛ bä nyɔk gɔ̱a̱r nyɔk. Bä i̱ block. Ku ta̱rɛ i̱ stress. Cä i̱ go̱o̱r kɛ ŋän kä ŋä bä ga̱a̱. Thilɛ kui̱th mi go̱o̱r mi lar kɛ cä lar ɔ cä bi kui̱th, okay. Lakin cu ja biaŋ dɛp mi ti kɛ cɔwdu. Cu ja bi single ciö bi dɛp. Kɛ ŋäcni ɛ single ciö mi cɛ nin kɛ wäär. Guic jɛ wä gatdɛ lɔ̱ŋ bɛ cam mi ci gatdɛ tööl bɛ guic. Mi gatdɛ kärɛ wä duel gɔ̱rä bɛ guic. Mi gatdɛ tɛ gua̱a̱ŋ adiɛn gaat kɛ tekɛ gua̱a̱ŋ adiɛn single cɛ nin. Thilɛ single ciö mi nin. Single ciö ɛ askari. Mi ŋäc yɛ askari mi na la wä ko̱r ɛ jɛn ta̱a̱ kɛn tekɛ single ciö cɛ nin. Lat in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä män ɛ piɛth gan. Ma pi̱i̱th gaat dee ruaadu. A jɛn gua̱a̱k in bi wi̱cdu ben. Ɛn kärɛw ɛn jɛn ɔ bi tew kiɛ bi yɔ̱ŋ kiɛ bi li̱w. Cu ja bi kɔc pat ni mutdu bi la ram in nhiam in bi kɔc yieth a ram. A walɛ bi wee ŋän kuec min näk jɛ. Raan la nak jɛ kɛ riet ti kɔn latkɛ. Ɛn ɣän nhɔakä rɔ̱dun cu ja̱ bi riet mi jiɛ bi pär ɛ lät. Yɔt ni raan ni kä mi nhɔk i̱ raan nhɔk i̱ jɛ raan jɔ bi lät kä duɔ̱ɔ̱r. Mi nhɔk i̱ jɛ yɔt ni jɛ telephone bi ruac kɛ jɛ naŋ kɔc bi ben kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa. Cu kɔc gɔ̱r ni duɔ̱ɔ̱r bi gɔ̱a̱r piny ɛ. Wala yɛn tha̱a̱ŋkun. Ala wa kɛl mi cɛ dee mɛ pär wee. A jɛn nyan ciɛw jɔak nan nyan ciɛw ŋa, I don't know. Kɛ jɛn boyfriend kɛ child soldier bɛy kɛ buc. Ni ti tɔn da̱ŋ jɔk tɔ kɛ ni ti bɛy bɛy liŋ kɛ ni ni Bulial kɛ bɛy. Pär ni kɛn kɛ Salva Kiir kɛ Bol Mel. An cu ja biŋä dɛp ji̱n ciɛ nan tit rɔɔdu gɔaa tit video ni kä an cä na dɛp lakin cä i̱ gɔr baŋä dɛp raan. Ma ciŋä gɔr cuŋä guur. Cä raan dee mɛ dɛp ni lakin wi̱ŋ wä dɛp bä bɛ raar kɛ ji̱. Kua na te jiɛt dee kul ŋa̱c nɔ ŋäc yɛn pek piɛth gat. Mi ti kɛ cɔwdu, mi ti cɔwdu bi raan wä dɛp bä. Wallahi. Dada yɛ Kuoth ŋän yɛ Kuoth lat a lɔc wä thil mi jiɛ mi cɛ lat kä live video. Ŋuan nɔ bä tɔk dɔl kɔ ma yɛ mi jiɛ nɛn a thiɛk a thiɛk la gɔaa nɔ bä dɔl lɛ. Cu ja bi ran fara dɛm ni baŋ lɔrɔ. Mi wayɔ dɛp ran, mi wayɔ dɛp bɛ bi juɔ malic. Lakin mi wi̱i̱ ŋɔ dɛp kɔ tɛt dɔl man ti ja na lär malic bɛ jɔk du bɛ yay ŋa̱r ŋa̱r bɛ wi̱i̱ wä juɔ canɛ päl. Kɛ ɣöö ti tin la̱t kɛ wun ti bikɛ bi ben kä kɔn jɔk kɔn te ti kɔn män mi ta̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yan a ŋuan. Nyier yikɛ ŋuan ci män ŋuan. Bɛ ku depend kä ram a wi̱i̱ cian wä nhɔm. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ ram ma jɛ ca ɛn Kuoth mi thil nambärɛ. Ɛ cäŋ ɛn ɛ yɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ ɛn ɛ yɔ̱ŋ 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 te wi̱i̱ cärä. La muɔc jɛ kɛ ram mi bikɛ te kɛɛl bikɛ tekɛ gaat. Jäl kɛ kɛ biɛn te lɔɔth lakin dap kɛ gaat ɛ kɛn. Biɛn ɛn jäl kɛɛl jäl kɛ kɛɛl kɛ gaatkiɛn. Kuoth thil ram mi yɛ pa̱r wee mi cɛ dee ka̱m mucdɛ kuɛ la kɔn kɛ kɔn in yar ni muc kɔn. Kɛ tiɛɛl kä ɣöö ji̱n bi tekɛ tiɛɛl kɛ ramɔ. Bi nyimuɔr biɛ til kä ci luäŋ kɔ biɛ kam nhial. Luäŋ ni ɣöö biɛ til biɛ nyɔk ka̱m piny bi män ɣöö ciɛ kuɔny. Ji̱ tɛ̈rɛ diaal ba riɛn lim ba nɛy ti ŋuan ba riɛn lim bikɛ ben kä jɛ.